Къуръан тӀера волалла иза, я, масалан, Ӏарбо мотт Ӏамабар тӀера волалла иза, я шен, масалан, шена кхечу тайпара дин Ӏамадала волалла иза, масалан, Ӏарбо мотт ца хаахь, шен маттахь Ӏакъидат хуьлийла иза, и гур хьалха цо нисо безаш берг кхетам бу, Дела цхьаъ вар ду, тӀаккха шена довза дезаш долу хӀума Ӏамадар ду, ша, масалан, шена тӀехь долуш долу фарзанча эр ду-кх вай, фарз Ӏилма эр ду-кх вай. И фарз Ӏилма, цунна хаа дезаш долу, ца хиъча йиш йоцуш долу хӀума Ӏамо деза цо. Амма Къуръан тахана, вай тахана дӀатесна ду Къуръан. Къуръан вай тахана дӀатесна ду. Къуръан тӀехь болх бар цхьа шеко яц, тӀехь ду, амма и Къуръанан догӀа Ӏарбо мотт бу. ТӀаккха ша тахана шена цхьа Ӏилман тӀехь са вала лууш, я цхьа къахьега лууш волу сага, иза цо Ӏарбо мотт Ӏамо беза. Ӏарбо мотт цо ца Ӏамийча, цунна и Къуръан кхета ма-деззара, шен Дала вахьйу ма-доссара ца кхета-кх цунна, масалан. ТӀаккха кхечу маттахь и гочдича а цунна Ӏарбо маттахь санна хаза ца хуьлу иза. Цунах и догӀа ду, муьлхха Ӏилман догӀа ду Ӏарбо мотт. И Ӏарбо мотт Ӏамабан хала а дац, цигахь шен жима кхаъ хьоьгуш, и 7-8 бутт, 9 бутт цо шен дахар юкъера. Цунна дӀаберзабохь, цо иза, иншааллахӀ, Ӏама а бийр бу, шен кхетталла, шен тоалла, тӀаккха шена тӀехь долуш долу хӀума кхочушдаллал цо иза Ӏама бийр бу, иза хала а дац иза. Хала а дац иза. Тахана вай 10 шарахь, 20 шарахь, 25 шарахь динехь болуш, суннатехь болуш, Дела цхьаъ веш болуш лелаш хуьлу вай, амма оцу 30 шар чохь Ӏарбо мотт Ӏамо беза аьлла цхьанне дага а ца догӀу. Я Къуръан дагахь Ӏамо деза аьлла дага а ца догӀу. Тахана хӀора дийнахь цхьа патарг Ӏамош, Къуръан Ӏамош хилча, бусулба саг, бусулба вашо. Цхьана дийнахь патар Ӏамош, цо Ӏамош хилча, шина шар чохь Къуръан Ӏамийна вер ву. Шина шар чохь. Цо ах патар Ӏамош хилча, диъ шар чохь вер ву. Цо кхоалгӀа долу Ӏамош хилча, кхоалгӀа долу дакъа, то есть цо пхи строчка Ӏамош хилча, эр ду-кх, пхи строчка Ӏамабан, средний память йолчунна, ну, 10-15 минот еза-кх, масалан, да. Пхи строчка Ӏамош цо хилча, 7-8 шар чохь вер ву иза. То есть цо пхи строчка Ӏамош, кӀеззиг, самый кӀеззиг дерг ду-кх ас дуьйцуш дерг. Пхи строчка Ӏамош иза дӀавахча, цо цхьа патарг кхаа дийнахь Ӏамадо, тӀаккха 10 патарг цхьана бутт чохь Ӏамадо. То есть ах жуз ду-кх иза. То есть ах жуз ду иза, шар чохь мел ду, 6-7 жуз ду иза. Ах шар чохь 6-7 жуз хилча, цо пхи строчка бен цо дийнахь Ӏамош ца хилча, иза вер ву, масех шарахь, кхаа-диъ шарахь вер ву иза. Ткъа цунах иза вай ледарло ю иза. Вай къа ца хьегар ду иза. Цхьа хӀинца тахана сахьт тӀехьаьжча. Сахьто боху, дуккха хан ю Ӏа Къуръан дешаза, масалан. ТӀаккха дӀа ойла йи ас. Хьадис даладо цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «اقرءوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه», аьлла. Хьадис даладо цо бухахь. Къуръан дешаза дика хан яьлла хьуна аьлла, напоминание еш. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис даладо цо. ТӀаккха ойла йи ас. СубхьаналлахӀ, ма ледар ду вай аьлла. Ма ледар ду вай цу Къуръан тӀехь. Ма ледар ду вай цу тӀехь къахьегар тӀехь. Тахана хӀора дийнахь бусулба саг шен вирд хила дезаш ду Къуръан тӀехь къахьоьгуш. Тахана бусулба саг Ӏийш йолуш вац, Дала ша кхоьллина волу АллахӀ Дала хӀун боху а ца хууш. Я шегара кхайкхам беш берг хӀун кхайкхам бу а ца хууш. Тахана адам къанлай дӀадолу, Дала шен Къуръан чохь бина болу цхьа кхайкхам ца бевзаш. Цхьа кхайкхам ца бевзаш. Дала уьш шорта бина Къуръан чохь. Дала хьоьгара доьхуш, хьо кхоьллина волу Дала хьоьгара доьхуш амар ду иза. Я хьоьга ма де бохуш нехьи ду иза. Ткъа цунах вай сийлахьчу АллахӀ Дала билгалдина вайна и Къуръан ша доссадар Ӏалашо. Ша доссадар Ӏалашо, иза ша и оцу Къуръан тӀехь адамиг ойла яйта. Оцу Къуръан тӀехь адамиг ойла яйта, и «ليدبروا آياته» боху АллахӀ Дала, ша и Ӏалашо, Къуръан доссадар Ӏалашо яра хьуна, яккхий Ӏалашонашах цхьа Ӏалашо яра хьуна, оцу нахе ша доссийна долу оцу Къуръан тӀехь ойла яйта. ТӀаккха ойла йича, хьо кхеташ ца хилча, ахь ойлах хьуна цхьа а пайда хир ма бац, хьоьга ойла ялар а яц. ТӀаккха и Дала кхо-диъ аят чохь, Къуръан чохь билгалдоккху, ойла ца йо техьа цара. «أفلم يدبروا القول». Цара ойла хӀунда ца йо ша доссийна долу хӀуманна тӀехь? Ша доссийна долу Къуръан тӀехь ойла хӀунда ца йо цара? «أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين», боху. ТӀаккха я шайн дайшка хӀинццалц ца кхаьчна долу хӀума кхаьчча тӀехь цаьрга. Я, масалан, то есть цхьа хӀума керла хӀума девзана тӀехь цаьрга. Ша доссийна долу Къуръан тӀехь ойла хӀунда ца йо техьа аьлла, АллахӀ Дала вайгара бехкам баьккхина. «كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ша яра вахьа доссийна шуна беркате жайна. Ша вахьа доссийна шуна «ليدبروا آياته». Оцу Къуръан чохь долуш долу аяташ тӀехь аша ойла йийр йолуш. Аша ойла йийр йолуш. Шуна хьехам хир болуш, «وليتذكر أولو الألباب». Хьекъал долуш болчу нахана хьехам хир болуш вахьа доссийна, шина бахьанца доссийна ду шуна боху АллахӀ Дала Къуръан чохь ша. Иза ойла яйтий, хьехам хилийтий адаман. Тхан дагахь Ӏамадар цунна цхьа йоккха Ӏалашо яц. Къуръан дагахь Ӏамадар Къуръан чохь хьахдина а дац. Ира Ӏамаде, иза Ӏамадичун дика хир ду шуна аьлла. Я, масалан, я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «احفظوا القرآن» аьлла, аьлла а дац. Къуръан Ӏамадаш хилалаш аьлла. Амма аьлларг хӀун ду, и Къуръан кхетар дуй, Делан Элчан накъост Ибн Ӏумарс боху, оха Къуръан Ӏамочу хенахь 10 аят хьаоьций, оцу 10 аятах кхета гӀертара тхо. Оцу 10 аятах тхо кхаьччул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал йора оха. Ӏамал йинчул тӀаьхьа кхечарна тӀе дехьадовлара тхо боху. И цунаха, цундела вай коьрта Ӏалашо хила езаш ю, коьрта Ӏалашо хила езаш ю, и Къуръан вайна хьехам хилийта цунах, вайна пайда хилийта цунах. Иза ахь цуьнца хьо болх беш ца хилча хьуна хир дац хьуна цкъа а цкъа. Тахана, масалан, ахь мел Къуръан доьшу дийнахь, мел къахьоьгу ахь цу тӀехь, масалан. Я мел аятах кхета гӀерта хьо тахана. Дала, масалан, хьуна доссийна-кх 600 патар Къуръан доссийна-кх хьуна, масалан, 1400 шо хьалха. ТӀаккха ахь мел аят тӀехь болх бина, я мел аятан тафсире хьаьжна хьо, я мел аятан дийнахь кхидерг-м дуьйцур дац, деша мел доьшу ахь иза. Маца дешна ахь тӀаьхьара Къуръан аьлла, ахь просто хьайга ойла йича дац, дикка хьайна хьехам хир бу хьуна. Дикка хьайна ойла хӀун хир ду хьуна. Мел бала бу, хьай окху динца мел бала бу, матта тӀехь-м чӀогӀа ма дай вай мел дерш а. Хьай окху динца мел бала бу кхетар ву хьо цул тӀаьхьа. «وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Элчано олара боху, боккъала а, хӀай Рабби, шен Деле воьрзуш, окху сан къомано, окху сан къомано ахь доссийна долу жайнах букъ тоьхна хьуна, олара цо. И цунаха хьо букъ тоьхначарах ма вац техьа, цу Къуръанан букъ тоьхначарах ма вац техьа ойла еза, хӀораммо а ша шена тӀехь ойла еза. Ойла йинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шена хуур ду цунна, ша букъ тоьхначарах ву я вац. И букъ тохар вайн ма хаара, и гур чӀогӀа букъ тохара, иза дешаран букъ тухуш хуьлу шуна, ойла яран букъ тухуш хуьлу шуна, хьехам хиларан букъ тухуш хуьлу шуна оцу Къуръан тӀехь. Валлаху аӀлам.